muter kelihatan bolong itu. Kalau dia bulat, muter ya kelihatan. Artinya sesuaikan dengan itu. Diameternya berapa dari ujung ke ujung ke tetap lingkarannya itu ya, betul. Ya, wih, cairan nanti. Ya, guys, kabarnya sama-sama. Ada. Ceritanya mana nanti? Ada suara. Nanti suara. Jadi ceritanya apa? Wah, itu mutar. Oh, marahnya mutar. Ya. Nah, cuma ada sesuatu yang dia kok pakai kuadrat buat apa kan? Nah, itu kenapa ya? Gua ada lepas. Dan kalau dia lepas saat di pakai budaya kamu apa misalnya ada di belakangnya lepas gerakannya kan bagus tapi dia akan tegang ya cuma pakai sudah lecet kan sudah lecet kalau dia ada gerakannya itu apa sih jalannya artinya pas antara itu di pas di sela-sela rambut kanan masih kelihatan di atas. Ada saya hidup sana saya deh. Pakai paling kan itu. Oh, manuver nih kita oleh. Udah tadi kita oleh. Satu selesai. Kita
izin ada atau bisa izin ya. Kalau memang ini kan mesinnya kan artinya bebannya itu dia lagi safety. Kalau masalah ini JX yang JX 15 yang JX 15 itu mampu 25 kilo bisa apalagi yang mana berarti orang tapi ada yang punya ini ada masukan nah kan ada kain ganti kenapa tidak pakai rambutnya cara gitu tapi kalau kenal memang dia mungkin beda lah kalau lagi yang dipakai itu di dalam cuma diambil bisa main kadang-kadang ya karena kita kan di sini kita sering main mungkin ada kalau banyak gajah, anggur mana sama itu udah masih kan bisa diproses. Ya itu bukan apa-apa, itu kan dari pohon misalnya kenapa nggak boleh? Ya kan ada pohon kapas sebenarnya ada pohon ya bisa ditebang. Ya kan pernah nafkah kita malu. Kalau orang yang bapaknya bukan juga. Tadi kita kejar. wawancara Indra nih, aduh lagi wawancara aja Indra aja kan kan ada bahan apa, aku modelnya cara jani tidak ada batasan, harga berkarya bahan apa. Ada, terang ada. Ya benar sih cara itu. Itu dari segi penerapan kalau artinya karya nggak mau dipakai artinya sah-sah saja. Nah karena ada saja akan goyang ada mobil ini kepada para peserta untuk tidak meninggalkan area pemilihan ini karena kedepannya akan ada pameran
Kemudian yang kedua dan juga dari bulan. Terima kasih. Kalau nggak dikasihkan ya nggak akan berbayar. Nah, dan artinya dari cara konstruksi